Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Rambakan tayo, ti panagbunyag ti Apo. Ti panagrubat tayo manan, iti ordinaryo nga panawan. Ti panagbunyag ti Apo, ti umuna nga Domingo. Bigbigan tayo dagiti basbason tayo. Tapno may kari tayo makiranod kadagiti ng santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, kan kada kayo mat kakabsat, tasyak nakabasulak, ti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko, unay, iso agpakpakasek ken Santa Maria. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong, itibiyag ngagnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatwa, kedito'y daga kapya, kadagiti tattao anaimba ti panagnaknakem na ibunan nagdaka itanok daka pagrukbabanda daydayawen daka agyaman kamken ka gapo iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatwa. Apo Dios, na ilangita nga ari. Dios, Ama, aman naka, balin amin, sika Apo miak Hesu Kristo bubugto nga anak ti Dios nga Apo Kordero ti Dios ket anak ti Ama Gloria iti Dios ti kangatwa sika amangika kadagiti basbasul ti lubong kaasyan na kami sika amangika kadagiti basbasol ti lubong awate kadaytoy arararawmi sika asitutugaw iti magkanawa ti Ama kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatwa. Iyan tayo siksika, O Apo, Hesu Kristo, ti nasatuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyo ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Amen. Amen. Kumanarag tayo, manakabalin amin kanagnanay na Dios, idinabuniagan ni Kristo sa jay karayan Jordan, katimulog ken kuana ti Espiritu Santo, impablaak mo as sinadaag unay, nga iso ti ayayatem nga anak mo,
Ipay mo kada kami, anabalbaliwan, anaipas ngay, babaan iti bunyag, ken iti Espiritu Santo, ken inalam apan nakaanak mo, talinaad kami, akan kanayon, ang makaayayo ken ka. Dawati mi dito'y gapo, ken Hesus Kristo, anak mo, ken apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, daytoy ti adipen ko nga itanok ko, ti pinilik ken ti pakaayaywak. Inikak iti panakabalin ko, ket yagnanto ti kinalinteg, kadagiti amin a nasyon. Dinto agpukaw, dinantumet ipigsa ti unina. Ket dinto agbitla kadagiti kalsada. Naasinto kadagiti nakapsot, ket tulungan nanto dagiti awan gaway na. Iyag nanto ti agnanayon a hustisya kadagiti amin at tattaw. Dinanto pukawen tinamnama wenno ti tured na. Ket ipasdek nanto ti kinalinteg iti daga. Sigagagar dagiti adayo adaga amang ururay iti panursuro na. Siyak nga Apo, inayaban ka, inikkan ka iti panakabalin, tapno kitaem ang maipakat justisya iti daga. Sika ti panakabagik, ang makitulag to kadagiti amin at tattaw. Sika ti panakabagik, ang mangyeg iti lawag kadagiti pagilian. Luktam to ti panagkita dagiti bulsek, ket waya-waya amto dagiti naipisok iti nasipnget a pagbaludan. Ti sao ti Apo. Kapya ti ibendisyon ti Apo kadagiti tattao na. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo anailangitan na parswa. Itanok yu ti dayag ken panakabalin na. Idaydayaw yu ti nagloryaan anagan ti Apo, inton agparang tinasantuan, agparintumeng kayo iti sangwanan. Agalungugan ti timek ti Apo, itirabaw dagiti baybay, ket mangeg ti timek na itirabaw dagiti nalawa at taaw. Mangeg titimek ti Apo iti amin a panakabalin ken dayag na. Titimek ti Apo pagkintayagan na dagiti kayo a narukbos. Ket ti templo na iriyaw ti amin daytoy. Dayag iti Diyos. Iturayan ti Apo ti layos. Agari iti agnanayon. Daytoy may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Nagpalawag ni Pedro ijay balay ni Cornelio. Makita kon nga awan tao nga idumduma ti Diyos. Awaten na ti siya sinuman nga agbuteng ken kuana, ken agaramid iti nalinteg. Uray anya a nasyon tinagtaudan na. Amuyo ti sao nga inted ti Diyos iti Israel. Idi impakaamuna tinaimbag adamag, maipapan iti kapya gapu ken Hesukristo nga Apo ti amin a tao. Amuyo tinaydumduma apasamak a naaramid iti amin a Judea. Anang rugi ijay Galilea, kalpasan ti panangikasaba ni Juan iti bunyag. Amuyo ti maipapan ken Jesus a taga Nazaret. Ken ti panangted ti Diyos ken kuana ti Espiritu Santo ken pannakabalin. Napan ni Jesus iti amin a lugar a nag-aramid iti naimbag ken nagpapaimbag kadagiti pinarparigat ti diablo.
Gapu taadda ken kuana ti Dios. Ti sao ti Apo. Iti puso intay lukta, kadagiti balika sana santuan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kadagiti sana Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Dimakkel tinamnama dagiti tattao. Impapanda ani Juan ti Kristo. Ngam kinuna ni Juan kadakwada. Buniagan kayo iti danom. Ngam sumarsar no kanyak ti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngam siyak. Jak pay maikari amang warwar iti kordon ti sapatos na. Buniagan na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Kalpasan ti panakabunyag dagiti amin at tao nabunyagan met ni Jesus. Idi agkararag naluktan ti langit ket bimmaba ken kuana ti Espiritu Santo akas maysa a kalapati. Adda nangeg atimek a naggapu sa dilangit. Sika ti dungdungwek nga anak ko kinunana, maayayo ak unay ken ka. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatet, agakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Lupasan ti manungalawas nga nagamamirisan, pinampanunot tayo ni Apo Jesus nga maladaga kan ubing itatta maysan nga nananay anataengan. Minto no may nga Domingo adda pailang manen panagsubli tayo nga agam amiris kan mga ramrambak ken Jesus nga maladaga. Yan tangay into no umay nga Domingo manen ket piyesta pailang ti Santo Niño Jesus, ubing nga Jesus. Itira ito'y nga Domingo nga ramrambakan tayo ti panagbuniag ni Apo Jesus. Ket isu daytoy ti panagrubat ken panangrugi ti panagserbina public ministry. Sugga po na nga adda pay panangi lawlawag nga kasla daytoy ti panagkabuniag ti kinapadi namet ti panagserbina nagrubat ken nangrugi iti daytoy panagbuniag na. Nagdakkel nga saludsod apay nga nasken nga agbuniag ni Apo Jesus. Ti bunyag iti kultura ken rito ken pamati dagiti Hudyo bunyag nga panakadalos iti basbasol. Kasano kuma nga mapan makilinya ni Apo Jesus nga agbunyag para ti panakapakawan ti basbasol ket naibaga nga awan ti basbasol na awan ti nagbidbiddutan na maibilang nga nadalos awan pagkurangan na apay nga napan nakilinya nga nagbunyag. Idi pampanunutan tayo nga daytoy nga Apo Jesus nagbaling nga tao, nagrigat nga matukod, Dios nagbaling nga tao,
San lang nga nagbaling nga tao, nakanumnumo, kan nakapangpanglaw, ti inarakop na nga kasasaad. Nagdakil nga grasya pampanunutan tayo, aniyan, dato'y nga Apo Diyos. Iti panangi papati na launay nga panangi pakita, ti panagayat na kada tayo, tanagbalin pa nga tao, tano makita tayo ti Diyos, tapno marik na tayo ti Diyos. Kiti ito manan panagbunyag na, umuna, nakikay sa launay kada tayo, ti mapan na panaglinya riya nga nagbunyag, nga kasmay sa karigiti gagangay nga managbasol, dito tayo manan nga makita, nga ni Apo Jesus, nakikaysa iti kasasaad tayo nga managbasol. Grabe panunutan tayo. Makipag-Greek na iti kasasaad tayo nga managbasol. Tati kasasaad iti managbasol na iyadayo tayo kini Apo Diyos, na isina tayo. So data moment of identification. Nakikaysa, nakipag-Greek na iti kasasaad tayo nga managbasol. May kadwa, moment of, kasi natin ti ehemplo na dito no, kita antay dito nakikay sa launay, numalagip tayo ni San Damian, na pan nagserbi dijay isla ti Molokai, pasit iti Hawaii, ke leproso, amin, dijay nga isla, dito nga padi, misyonero nga taga Belgium, na pan nakipagbiag, aging gana nga pati iso na alisan. Iti leprosy, nakikaisa, karagiri tattaw. Uri ni Mother Teresa, pinanawan na ti namay ti kumbento, napan di jay kaiskwatiran, jayan dagiri tattao, kapapanglawan dagiti kawan, nagbiag, nga kaskadakwada, magkikaisa, day tati kita na, uri pa dagiti popular nga, uri pa ni Gandhi, iti India, nakikaisa, karagiri tattao, iti marik na launay iti panakaitugtugod digiti tattao nagpababangan na pan nakikaysa. Uri ni Mandela, sikat mo't nga leader nga Aprikano, nakikaysa. Daytoy nga pan nakikaysa kadagiti tattao ti imparang launay ni Apo Isus, uri awang basol na nakilinya ket inawa na ti panakapakumbabaken panakaipababaa. Tanya nga rod ngam kaya na nga iparik na isu da jay ti imayan na imay tapno ikapyana tayo iti Diyos, kamasapol nga magkikaisa kada tayo. Dito'y moment of conviction, maawatan ni Apo Isus, niya ti gapo, ti imayan na, anya ti misyon na, tinakderan na, kaninarakop na, dito'y nga misyon na. May katlo, bimaba ti Espiritu Santo, bimaba kenkwana ti Espiritu Santo, nasamay, napabilag, naiparang nga, naitid kenkwana, ti panakaisagana na, bimaba kenkwana ti Espiritu Santo. So daytoy panagserbinan karigiti tattao, insagana daytoy ti anak ko nga dungdungwag unay, kuna ti ama nangagdanga timag, ti bimaba nga kalapati, nga sinyal ti Espiritu Santo, ket naiparang nga roden kanito ti pangedeng adadtuyan umayan upat nakitaan tayo ti anag daytoy nga bunyag nakikaysa iti kasasaad tayo nga managbasol tinakderan na ken inawa na ti misyon na ko umay tapno ispalan tapno isalakan na tayo nang rugin iti daytoy nga public ministry na. May katlo na pabilag, babaan, iti Espiritu Santo, may kapat, pangedeng, tinakderan na, inaklon na, inawat na, daytoy nga annungan. Upat nga nagpapatig nga banag, nga no kitaan tayo mat, isumat timang tulong kada tayo, nga manglaglagip, tibunyag nga inawat tayo. Ngam tibunyag nga inawat tayo, numampay, agpaiso, makapunas matla iti basbasol, ngam ti bunyag nga inawat tayo mat, bunyag na ipasngay tayo. Na ipasngay tayo, nakiranod tayo, iti biyaga na Diyosan, gapo, iti panagtutok, ipapatay kan panagungar ni Apo Isus. So ang santay nga ipada, dahil bunyag nga inawat ni Apo Isus ta, gagangay nga bunyag ti panakapakawan iti basbasol, da tayo, bunyag nga sakramento, na ipasngay tayo, nagbalintay nga kamang,
ti simbaan, nagbalin tayo nga anak ti ama, nagbalin tayo nga kabsa ni Apo Isus, napunas di basol nga tawid, na ikapeng tayo iti iglesia tayo. Dayjay ti anag na dayjay bunyag nga maminadua nga maipalpalagi, maminado pay nga lan, lagi pon yumanen, nya tiga po, natan naulaw tayo, no daduma ka ti nang mandaran, ti bunyag no daduma, punsyon. Nalakag sagana kamo lang no birthday na, pabunyagam meten, so ati nangimandar, ada mo lang punsyonen, so dayay nadadael na ulaw nga panagawat. Nagdakkel nga bendisyon, dayta, ngam tinang mandar, gaputad dalamot, ada punsyon iti birthday. So dayay yun, papili dan nga, mabunyagang kumano birthday nan, tamaminsan ti gastos. So daytan, naulaw di panagawat tayon. Kas lamula obligasyon nga gasto sa mo, so nga, iyan encourage ko lata, samot, nga naskon nga punsyonam. Kuno kayo nga punsyonan yung birthday na, punsyonan niya man ti birthday na, hingga na nga bulbulan kayo nga may impat so tikaan ko na mga hama nga may papati, nga gabuta mabunyagan ka ag punsyon kayo. Nagdakkel nga banag nga maawatan, naipasngay nga anak ti Dios, tantan ti sentron to tiramra happy birthday, naka-birthday mo lata nga ta, nga kamang ti simbangam, dadya ti nakaulawan tayo, nagbalin tayo nga materialistic, dagiti konsiderasyon tayo no daduman, nakabasaran, iti material, damo lang punsyonan, so nga, kanday kaskaso, so pwede jay, uray pa'y kitaan nyo, pa'y no apay nga ipapapati tayo nga, agkasar kayo mampay, apay yagamin, siyempre, ito no damagam niya, pagligudan nyo mala ni Satanas, when, apay nga rung agkabkabalay kayo nga di kayo nagkasar, ay, gasam na jay, kanagdagsan nga rung nga basol, ti agkabkabalay nga nga nagkasar. Ay, kasta apo, apay nga rung agkakabalay na maamin, kampurmi pa yung agkakabalayan, inya pa'y garod, kasi garod, ti tao ipapapiliinan, dagiti panursuro ti pamati tayo, aday, naulaw, so nga, dito'y may sumarno nga, ito no, dalyasat ti krus ti ubilayo, talaga, parasan tayo manan, nga reviewin, kuna tayo, adalan tayo, niya ti anag na ya, dati bunyag. No, dito'y talo nga mensahe. Ti bunyag ni Apo Isus, palagipan na, ti kinasyasino tayo. Hindi nagbunyag tayo, nagbalin tayo nga anak ti Diyos, nagbalin tayo nga kakabsat, nagbalin tayo nga kamang ti iglesia, nagbalin tayo nga agtawid ti langit, nagbalin tayo nga templo ti Espiritu Santo, at daytan, ito no amirison tayo. Templo akpay nga tati Espiritu Santo, ito no na dadaalan, dayay bagi tayo, gapu iti kumpurmi nga pakadadaalan na, haano nga templo ti Espiritu Santo. Kamong ti simbaan tayo, hana mabalin, isungor nga dayay sisa ka, ada giant talaga nga makita, kamong ka, paset na ka. Paset na ka, dahil ito nga simbaan. Maipapati. Hanggang mabaling nga may ka na makimisa, adamay, naraming kumuntahan, awanan na, gusto na, haman, kamong na ka. Kamong na ka, ti pamilya tayo, may sa tayo nga pamilya. Di iti maipapati nga may bagbaga. Ti panagbunyag na po Isus, may palagip. Ti kinasya, sino tayo? Anak na tayo ti Diyos, may sa tayo nga pamilya. Kamang na tayo ti iglesia, templo na tayo ti Espiritu Santo. Dahil nga maipapati, hanga mabaling nga bukbukod mo, bukod ko ang kararag tamapana yung langit, haan, kadwam. May sa tayo nga pamilya, ang kakadwa tayo. May kadwa, ti bunyag ni Apo Isus, may palagip mo, ti misyon tayo. Anya ti misyon tayo. Anya ti misyon tayo. Umuna, masapol nga marikna tayo, ti kaadda ni Apo Dios, iti kaunggan tayo. Iti tunggal, panagkararag, kan panagkimisa tayo, adda kadi ni Apo Dios, iti kaunggan tayo. Talaga, pastrikan tayo, riknaan tayo, bigbigan tayo, tidayaw, dagiti anak ti Dios. Tanong mabigbig tayo, tidayaw, ti anak ti Dios, iti bukod tayo nga bagi, kastamot nga mabigbig tayo, ti pada tayo nga tao. Numarigatan tayo nga mangbigbig, bukod, marigatan tayo mo. Numarigatan tayo nga mangbigbig, di pada tayo nga taon, adaytan, di ti pagkibaltangan, kada pagkapuyan tayo, nasken, nga bigbigan tayo data. Masapul nga agbyag tayo, kas anak ti Diyos, iti ay sao, iti aramid, iti panunot, anak ti Diyos.
Talaga agam amiris tayo dita. Anak-nak nga ta ni Apo Dios. Dapat data ekspresyon tayo. Anak ti Diablo ka. Kung natin pa yun anak-nak samot ti Diablo. Dakdakkel ko man ay panagka-amiris tayo lahat nga dakdakkel ti kinaimbag. Saan nga mangabak ti kinadakes. Anak na tayo ni Apo Dios. Gaputa anak na tayo ni Apo Dios. Agbyag tayo dita. Ti aramid, iti panunot, iti sao. Anak na tayo ti Dios. Pasapul nga agbyag tayo nga na santuan. Ken nalintag, santay nga dadaulan ti bagbagi tayo. So madadaal, di bagbagi tayo, madesecrate, nasagraduan, dato nga bagbagi tayo. Di tayo mapupuutan, intunukan, madadaal. Gapumot lang iti, panakaigamer tayo, kadag iti bambanag nga saan nga nasantuan. Narugit nga pampanunot, saan nga kinalintag. May kapat, timisyon tayo, awatan tayo, amin nga kinaimbag, ken awatan tayo pa'y, uray dagiti narikot, nunaduma dagiti parikot, dagiti saan nga nasyaat, aklonan tayo, awatan tayo, nga nagtao diti Apo, adagapuna, nunada dagiti bambanag, nga narikot, adu dagiti kinaimbag, nga madagapuna, apay nga dimteng, daytoy nga pagteng. Awatan, aklonan tayo, ada gapuna, ada panginsuruan ti Apo kada tayo. Masapol nga, dumakkel tayo iti kinasinged. Talaga nga ininot, iti intero nga panagbiag tayo ininot, tunggal aldaw nga aglabas, adalatagon daw tayo nga magipatang, iti Diyos nga ama tayo. Sayang di aglabas nga daw, nga di tayo nakapatang, magkipatang tayo. Ininot nga sumingsing tayo, tatibiyag tayo, kas nabuniagan nga Kristiyano. So nagpinta saya, dagundaw tayo nga makimisa, adagundaw tayo nga agdengag ti sao ti Diyos, adagundaw tayo nga agkararag, adagundaw tayo. Sumingsingad tayo kuma iti Diyos. Tuntunan tayo dita. May katlo, ti pananglaglagip tayo, iti panagbunyag ni Apo Isus, agyaman tayo mat, iti panangawat tayo iti bunyag. Baka nalipatan nyo pa yan no kaano nga nagbunyag kayo. Baka di pa yung malagipon. Nagila agaburod no duma mapandag subli-subli birukon dati baptismal certificate na, record na. Masapul nga mo tayo tada, ito iti aldaw, nga naipas ngay tayo. Nagbalintay nga anak ti Diyos, dayta. Napatpatag nga amang, hindi nagbunyag tayo. So nga, amuyo ka di, no kaano nga nagbunyag kayo. Tunggal Domingo, mapabaro, dagiti karkari, di nagbunyag tayo. Tunggal laluwan tayo, ti mamati ak, mapabaro, dato nga misyon, dato nga takder, ti mamati. Tunggal Domingo. Sa pela kumata, iti panangrambak tayo, iti panagbunyag ni Apo Isus, adadamat nga ipatag tayo, dato nga panagbunyag tayo, nga panagbalin tayo nga anak ti Diyos, kasalwadan tayo. Salwadan tayo, dato nga panagbalin tayo nga templo ti Espiritu Santo. Magkita tayo dagiti senyal, iti nagbunyag tayo, puraw nga lupot, kandela, danom, lana. Tanyo rin nga panagkaitanok kan panagkaitalo tayo kas anak ti Diyos. Salwadan ket tuntunan tayo kuma, ti panangibiyag tayo, ti bunyag nga inawat tayo. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak mat ken Jesucristo, abugbugtong anak na kan Apo tayo. At imaw teramit ti Espiritu Santo. Agapundot sa jay nga may mangukom, kadagiti sibiyag, ken kadagiti natay. Mamati akmat iti Espiritu Santo, patsigmat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanot dagiti sa Santo, ti panagkapakawan dagiti basbaso, kadadantumat panagungar ti bagi, ken biag ngagdanayo. O Diyos nga amami, san kami amay kari nga umawat iti Espiritu, ngam gapo iti ayat mo kada kami, pinagbalin na kami nga anak mo, babaan ti panakabunyag mi, itinagan. Pakirdem ti pamati mi, ituloy mo ti panangtarabay mo kada kami,
Denggam dagiti araromi ket kunami Apo pabilgam ti pamati mi. Para kini Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno tumebker pay ti pamati da, ket agbalinda a pagtuladan dagiti amin a nabunyagan tinagan mo, dawaten mi ken kaapo. Apo pabilgam ti pamati mi. Para kadagiti mangidadaulo iti pagilyan mi, tapno na Kristyanuan kumati panagturay da, ket agari ti kapya ken kinalinteg iti puso ken panunot da, ken tapno aramaten da ti turay da, para iti pagimbagan ti pagilyan, dawaten mi ken kaapo. Apo pabilgam ti pamati mi. Para iti daytoy agimong ken amin ang nagtitipon ita amang rambak ti panakabunyag mo. Tapno agnaed nga agnanayon ti espiritum kada kami. Ket maaramid mi asipupudno ken si aayat dagiti pagrebengan mi akas Kristiyano. Dawaten mi ken kaapo. Apo pabilgam ti pamati mi. Para kadagiti saan pay anabunyagan ken saan a makaamu ken kagapu ti materialismo ken saan a tumutop a panurusurot tamalawagan ti pamati da ket marukatan dagiti matada iti kinapudno ket awaten da ka babaen ti na Kristyanuan a panakabunyag. Dawaten mi ken kaapo. Apo pabilgam ti pamati mi. Para kadagiti kakabsat mi apimusayen ken dagiti amin nga adda sa di purgatorio tamagunodan ti agnanayon nga inana di tasaklang mo. Dawaten mi ken kaapo. Apo pabilgam ti pamati mi. Managayat a Dios, patgam kad ti kararag dagiti tao, abinunyagam nga anak mo, kat patibkaram ti pamati da iti agnanayon, mabangan matlang ken Kristo anak mo ken Apo mi. Amin o Apo, nga insagot mo, nam ay ken rin.
sapay kuma tada kaikarya. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo, makayayo, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awatem kadi Apo dagito'y daton nga iruknoy mi, ti panagparang ti ayatem nga anak mo, tapno ti sagot mi agbalin na sakripisyo ti anak mo, iso anang bugo kadagiti basbasol mi, gapo iti kaasina. Dawati mi dito gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Puno unay amay kari kat rumbang anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga Ama, managabalin amin, kat agnanahin a Diyos. Sadya karayan Hordan, impatuldom ti baro apan nakabugumi, babaan day di nakaskas daw a pagilasinan, babaan ti timag anagapos sa dilangit, insuro na kami tapuno patsyan mi, at ti anak mo pudno ang nakipagbiag kadagiti tattao. Babaan mo ti ulog ken kuana ti Espiritu Santo, iti kita akas la kalapati, impakaammom kada kami, alinanaam iti lana ti ragsak ni Kristo nga adipon mo, imbaon mo ang mangikaskas sa iti Ebanghelyo kadagiti nakurapay. Makidanggay kami kadagiti bilag ti langit, dito'y daga ikantami dagiti pakaidaydayawam, ti di agsarday kunami. Santo, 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 ti Apo, a Dios dagiti, amin, aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pa, kaydayda, yawam, Husana iti kangatuan daydayaw ti umay iti naga ti Apo Husana iti kangatuan. Puno unay Apo abig ka kinasanto, sikat igubayan, ti amin na kinasanto. Dawati mi nga ipay mo ta Espiritu, amang pasanto kada kita daton. Tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, mabagi kandara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na, si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kada iti disipulos na kat kinunana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tara iti bagi, iso mayawat to amay paay kada kayo. Kastama na kalpasan na di panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted ka iti disipulos na kat kinunana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tara ito iti kalis ti darak, darat ti baro kan agnanan natulag, iso may buyat to may paikada kayo kan iti aduat at tao, tapno mapakawan dagiti basbason. Tara midin nyo dito ang pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, ti
ipapatay mo, o Apo, aging gati, ti amin. Itangarod Apo, rambakan mi, ti panakailagip, ti panakaisalakan mi. Ilagip mi di ipapatay ni Kristo, kan di iulog na, ti ayan dagiti natay. Iwaragawag mi di panagungar na, kan ti uli na sa dilangit. Kitagtugaw iti makanawan mo. Kabayatan ti panangururay mi, ti ainan to as sidadayag. Idaton mi ken ka ti bagi kandara na, iso as sakripisyo ang makayayo ken ka, ket pakay salakanan ti sangalubungan. Kita maapo da ito yung sakripisyo nga insaganam, ngagpaay iti iglesyam. Gapu iti imbag mo, ipaay mo kadi, kadagiti amin ang makiranod, tida iti may sa tinapay kan kalis, tamabukil da may sa abagi ni Kristo, babaan ti Espiritu Santo, tikas tagbalinda as si bibiyag adaton, apakay daydayawam. Itangar da po, laglagi pumkad amin, nga dipon mo, anang igapuam nga mangidaton, iti dito nga sakripisyo, nang nangron natin adipon mo, ani Francisco nga Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, ka namin apapadi. Laglagi po amin apimusayan, awatam ida, itisidong mo apakitaan dakyan ka. Laglagi po, nadungunay nga amay, paay mo ka dito dakam aming anak mo, maragpat minto, tinailangitan na tawidan mi, makikadkadwa kam to kanang gasatan na binan Mariangin ati Diyos, kanagasat nga Jose, kadagiti apostol kan sa santo, katsadya pagariam, da kami kan ti kadagupan, dagiti amin na parswa, kalpasan ti panakaispalmi, ti panakadadail a pinataod ti basol kan ni patay, idaydayaw na kamto, dawati mi da ito'y, gapo kan Isu Kristo nga anak mo kan apumi, apangigapo mamangted, iti amin nga imbag kada kami, gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi kan kaman nakabalingama, taming nga dayaw kan gloria, tignanan ngawan tinggana. Kas may isang familia, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarian, matungpal kumatinakam mo, dutidaga akas sa dilangit. Idem kadakam, tel daw itoy, ti kanen mi, ti patinan ngal daw. Pakawanem dagiti utang mi, akasmat pamakawam mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan, nga manugo ti sulisog, salakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami, Apo, ti amin na pagdaksan, idnaman si ayat, tagapiam kada kami, babaan ti tulong taasim, mairisi kam kuma iti basol kat may kanawa kami ti amin nariribok, kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi akinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus, kinanam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kanyak, titid ko kada kayo, sana rigiti basol, mitigitam, rigiti pamati, ti iglesyam. Kirikas mayanur iti pagayatam, ipaymo si asi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, tagnan ngawan, tinggana. Ti kapya ti Apo, kankanan kumangadda kada kayo. Ipayo, ti kablao, ti kapya, iti maysa, kan maysa. Kordero ti Diyos, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa tayo na yaban, iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniya. May salasao, mapaimbag tunto. Siksika o Apo, iti bilang
Kumararag tayo. Nataraunan kami, Apo, kadagiti na santo na parabor mo. Si papakumbaba kami ngagdawat iti kaasim. Iti kasta ipapuso mi adenggan, ti bugbugtong nga anak mo. Ket pudno ang managanan kami, ken napaypayso kami nga anak mo. Dawati mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyon na kayo ti managabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo ti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tay, ken agragsaka, iti amin na parabor na, biag na ketinten na, darake namin na, sapay kumata intay amin, kay Christ isidong na, amang ibunan na, Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unaimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si ka ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, si ka akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, si ka maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypayso mi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesia, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami.
Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, Ama pante na langitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggal bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kanitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, di babagi sagot mi, naput mo ken tutugil kami, at tuy ka magsagdan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saon ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag maging sagot ni, naput maging tuloy kami, at tuy kang sasaganan kami, o apo. Amin ang sagot, inukulit ito't nitlubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pag-ibay po siyan ang mamati di luto, palagayat ni ti panatao. Magsuto at parabor, agyaman kami apo. Magsuto at parabor, agyaman kami apo iti binim.